Salve, ego sum Mauro. Quid est praenomen tibi? Ego sum Diego. Mihi cognomen est García Encina. Quid est cognomen tibi? Mihi cognomen est González Carchano. Quot annos natus es? 16 annos. Et tu? Ego habeo 16 annos. Unde venis? Ego venio ab Hispania. Oh, Madrid venis? Minime, ego habito in Alcoy. Ego habito in Alcoy. Quoque? Quoque, quoque. Quid tibi placet facere cum amicis? Pila ludere. Et tu? Mi placet ad gymnasium ire et natare in mare cum amicis meis. Quod officium praefers? Ego volo notarium esse. Vale, amici. Vale, amici. Mihi nomen est Oscar. Salve, ego sum Iris. Mihi pergratum est te convenire. Quoque mihi. Quid est nomen tibi? Mihi nomen est Pla, et tu? Mihi est Carbonell. Ego habeo 16 annos, et tu? 16 annos habeo. Ego habeo unum fratrem, nomen eius est Alvar, et ille habet 9 annos. Et tu? Ego habeo unum frater, qui nomen est Rafa, et 11 annos habet. Quid color te conveniens? Ruber, et tu? Mihi quoque rubrum.